Le Corbeau, by Edgar Allan Poe, translated by Sir Telmac Sinclair, read for LibriVox.org in French by Margaret Berchant. Le Corbeau. Jadis, vers l'heure sombre de minuit, triste et lassé, quand, faible et mélancolique, je pensais au passé, en lisant une page étrange, curieuse et obscure, de connaissances oubliées, de peines bien dures. Comme je remuais la tête, presque sommeillant, soudain l'on frappa à la porte, un coup retentissant. Comme si l'on frappait par plaisir, même en plaisantant. On frappa à la porte de ma chambre avec ardeur. Alors je murmurai à part, c'est quelque visiteur qui frappe à la porte de ma chambre à coups soutenus, seulement cela et rien de plus. Alors j'allais ouvrir la porte au milieu de la nuit, quand, avec de légers mouvements et sans aucun bruit, un grand corbeau majestueux sortit à l'heure de l'ombre, des jours purs et saints d'autrefois dans la grise pénombre. Il ne fit aucun salut, et de moi rien ne quêta, ne resta pas calme une minute et ne s'arrêta. Mais comme un grand seigneur ou comme une dame il entra, vola sur la porte de ma chambre, si sombre, hélas, et se percha fièrement sur un buste palace. Sur la porte de ma chambre, au panneau bien vermoulu, se percha et s'assit, rien de plus. Or cet important oiseau couleur d'ébène, en changeant, mes tristes idées me fit sourire faiblement, par son grave et austère décorum et par le soin de la contenance qu'il gardait là-bas, dans son coin. Quoique ta crête soit courte et que tu sois bien rusé, sur nulle lâcheté, pour entrer, tu ne t'es basé. Horrible et hideeux corbeau que je hais, là-bas perché, errant loin du rivage sombre de ton lieu natal, dis-moi, sans mensonge, quel est ton grand nom seigneurial, sur la plage plutonienne de la nuit sans vertu? Le corbeau répondit, jamais plus. Mais l'affreux corbeau, toujours perché solitairement, sur ce buste calmement perché, disait fièrement ces simples mots comme si son âme était éveillée, dans ces seulement il épancha sa subtile pensée, rien de plus que tout cela alors il ne murmurait, pas une seule plume sur son dos ne s'agitait, jusqu'à ce qu'en peine je dis comme cela durait, j'eus beaucoup d'autres amis, jadis, aimés tendrement, un matin il me quittera, sans délai, promptement. Comme nos espoirs passés se sont envolés, déçus, or l'oiseau répétait, jamais plus. Par le silence rompu à la fin presque étonné, et par sa simple réponse vaguement mystifiée. Sans doute, me disais-je, ce qu'il murmure là-haut est tout ce qu'il connaît, et même son unique mot. Après de quelques maîtres malheureux, presque déments, qui subit quelque désastre impitoyable, vraiment, désastre qui lui suivit très vite et rapidement, et de qui les chants contenaient, en ces notes si fortes, seulement le dur regret de ses espérances mortes, avec ce fardeau mélancolique et parfois confus, du temps qui ne sera jamais plus. Prophète, lui dis-je, chose de mal toujours méchant, prophète, que tu sois oiseau ou bien diable péchant, soit que tu fus envoyé par Satan en sa colère, ou que l'orage te lança de l'enfer sur la terre. Le cœur en rage, cependant tout à fait indompté, sur ce sol désert, magique et sans aucune bonté, ici même, chez moi, objet d'horreur et effronté, dis-moi vraiment, je t'implore, effrayant et vain fantôme, n'y a-t-il pas en galant de baume? Dis-le-moi, je t'implore, corbeau intrus. Le corbeau répondit, jamais plus. Ah, que ce mot soit notre signe d'adieu cependant, triste oiseau ou démon de l'enfer, dis-je en m'écartant, va-t'en loin d'ici, dans la tempête être maudit. Oh, retourne vers le rivage plutonien de la nuit, et ne laisse aucune plume noire en signe visible du mensonge que ton âme a dit, mensonge risible. Laisse-moi dans ma solitude affreuse être nuisible, quitte le buste au-dessus de ma porte et sois damné, et retire ton bec maudit de mon cœur torturé, et ta forme de sur ma porte aux angles bien aigus. Le corbeau répondit, jamais plus. Le corbeau maudit jamais ne s'envolant, méfiant, encore assis, et toujours défiant, sur le buste palace à la chevelure d'ambre, reste toujours au-dessus de la porte de ma chambre, et ses yeux ont tout l'aspect envieux et le ton si vert, de ceux d'un démon qui dort, mais l'œil à moitié ouvert. La lumière d'une lampe le montre à découvert, dessine parfois son ombre sur le parquet si sombre, et mon âme vague du dehors de cette triste ombre, qui flotte sur le parquet, mon âme aux espoirs perdus. Oh, ne sera libre jamais plus. End of poem. This recording is part of the public domain.